sára noódde fade uggúa. Fadile uddá fador abas hottó roiyé, abas ki fador matát zai faitte, foila cúrutte abas ki pin gorí uiththé, héilla bútore bútore uddá ítara lekíyore attú attá raké de héndilla hóbor ola, yíanoré tuñí yénse gorí, mani giya gorí no fariba, bolok gorí no fariba. Héndilla uggúa raitar olar, raitar hóbor yían. Éçe hoiyé, ဒါပေမဲ့ နှစ်ဖက် ဒီလို၊ ဒါပေမဲ့ နှစ်ဖက် ဒီလို နားလည်မှုကို ဘယ်အချိန်က ဘယ်အချိန်လောက်ကတည်းက ရရှိတာလဲ။ Mani uggúa hoódde eriya, mani tuáñra hotódin foijjonto, hotódin óiye tuáñra iín ita military loi, tuáñra loi de asé bongson goríyore, ítara kessú tuáñrare, tuáñra kessú tarare goródde, mani hotábattára final óiye de iín. ဆိုတာကို ဦးကိုကိုလုံးက၊ ဦးကိုကိုလုံးက asóle razan kamot hoói félaiyé bái, en to hoói félaiyé na. Nomaz ekka bade fora foribo deri. ဦးကိုကိုလုံးက ki hoódde? ဦးကိုကိုလုံးက အတိအကျ မဖြေပါဘူး။ Mani hotódin foijjonto óiye de Borma sorkar loi RSO loiyóre de asé hotá clear cut óiye de. Ítara de asé RSO r zibá nengeri bas, zibá nengeri temma sobse dhoóñr asé híbaye no hoó en hoódde. Ar hotá tekka tuáñrattú fín óibo, añí ek saitta manúic. Te ek saitta hoódde añí dinor uzu sole de, mui zare ziyán buzí farom, e mozin óde ítarare support gorí di. Hotá buzón né? Din mozin sole de. Muttí ítarare din mozin sole fán lage de, zarare. Ítarare añí support gorí di. Ibá चाहे fatherland हो, चाहे motherland हो, no problem. Toh, hoóde, yián kúlasa gorí no hoó. ဒါပေမဲ့ ဒီလို မတိုက်ခိုက်ဖို့ တရားဝင် သဘောတူတဲ့ မရှိဘူး။ Mani yián hotá hoiyé de yián cupke cupke, curi curi hoiyé hoódde, mani sur gorí hoiyé de. Uggúa de asé dui daijja, tin daijja loiyóre, ya noóile uggúa sekemu, ya noóile uggúa nemeremu, ettarani maincór loiyóre ítara hotábattára hoiyé de en hoódde. Same, yíantu, tuámmara naingaiye hailla foóru toóru ziín adá gónthar dóre hotá lamaiyé, héçe íte hoiyé de misá bóli táijjilam. RSO r loi hotá hoiyé de yían, íte hoiyé, ítara loiyóre hotá hoiyé de yían, Bormar military izzot giyói yían hoil de yían misá bóli táijjilam. Íte banaiyóre hoór bol, no, no, waki ítara goijjé de yían, ítara nize yé hoór. Théngot kuril marer deri, koumor faida no óuk. Koumor faida. Yíanor zoriya ki óibo de yían, Allah no gorouk bas. Toh, uggúa sekemu, yían óile tin daijja ar ek kembo dui fuilla, ek fuilla illa maincór loiyóre hotá hoiyé de, uore hoi no fare. Rosmi no hotá yían. Yían óile Kukulinga hoódde, íbaye hoódde ဆိုပါတယ်။ နှစ်ဖက်စလုံးက အာရကန်တပ်တော် AA နဲ့ ရင်ဆိုင်တိုက်နေတာ ဒါပေမဲ့ နှစ်ဖက် ပူးပေါင်းတိုက်ခိုက်တာမျိုးလည်း မရှိကြောင်း အဲဒီ RSO တာဝန်ရှိသူက ပြောပါတယ်။ Mani duni party maramari yó noór, duni party mani military edde RSO ye maramari yó noór, military edde RSO ye miliyóre AA re maribó de, maribó de híane ítara atepru goijjé de. ကျွန်တော်တို့ရဲ့ တိုက်ပွဲတွေဟာ ကိုယ်ပိုင်ယူနီဖောင်း၊ ကိုယ်ပိုင်တံဆိပ်တွေနဲ့ တိုက်ပွဲဝင်နေပြီး ကိုယ်ပိုင်သေနတ်တွေကို အသုံးပြုနေတယ်လို့ ဆိုပါတယ်။ မောင်တောမြို့နယ်အပါအဝင် ရခိုင်ပြည်နယ်က စစ်မြေပြင်အခြေအနေနဲ့ ပတ်သက်ပြီး ဦးကိုကိုလုံး ပြောဆိုချက်တွေ Toh hoódde ki ítarar. Ere soya. Ken hoódde? Bangladecor reng uçótte aibar cót. Ken hoódde? Ó bazi, sina leká adda ken dór. Allah jazakallah khair, zara dór eri. Bangladecor reng uçótte tenna botte aibar cót reng uçlo oppa. Reng uçlo oppa de.